Kathure ni nkatha ya kurombanite biashara nire ijikene kujura na gutawara ni antu arume barabarene mirugwita mikinduri ni barabara yujuri ngari te matatu ire kionekaga gwitithwa muno ni arume ndi rispa atonyete biashara neji na irikire arume we ni mwekuru wirutanirite kenda kuona mugate jwawe jwa ontuku. Mwandiki wetu Anteto Brian Kimathi na atrimanite nawe na gututariria ripoti je. Ngugi ya matatu ni ngugi itwirekio na gwaje arume yake indikiri barabara ya Mikinduli Mwanka Meru mwe Rispa Kathure akiregana na withire bubu na gwitonya kiri biashara iji. Oni biashara kwa mpita biashara matatu kuma Mikinduli kweja Meru mbukira 5:30 nkeja kuringa kura nkoja na mbe kwera njokirie ndakinyero nkena ma Mikinduli ndakinyero Mikinduli kaire ngaitia na nombe na mekaire na ngaitia kaire nombe te maita zaire kaza thatu akieresera ntuku yawe ya kawaida na era ithira ikinyanirite ura ithira ekari ntuku ra mbona ethongi no ndoke aja rukire nkona mtu ampa ngugi ngeta nkoja murigo nkeja naju nkianga kama tabiria nkoja paso kena ma Mikinduli ngakamata kaire ngaitia e ntuku ne there thongi ende nyake ithira ni ngugi kiriwete agana na mathina ja kujania na mumbire akigweta makarika jamwe na kinyaka gita gaka sekta ya ukamati ithirito ina thina ya maguta gwitia uturo bukio mauntu akugabwa karika butimenyaga mantu na mumbire ikia gitumi gya guciumia kinyankuruki nombe je rimwe nkeja tuko winya kwina kamurinya tukwenda ukamata kwatuika nabo nontu ni arume rimwe bomba kung'enta nkainigia nontu ndi mwekuru icho challenge ira mombekia kona icho mbona rimwe ringi nario no twithire nya tukimbuila bang'entera rimwe mono nkona mbati ukira nontu bando ndi mwekuru thai ngwene matatu itwinyelekete mono nontu bo mauta lakini no twendelete gwita challenge ya tukona mbere buru mauta nontu tutomba witetheria abiria fair nontu bando kutithongi na mauta no jaitetie na ndi akiromba kinyari mono barabari nja tontu bwa kwaga ngugi na kuigwatia ati boni ngugi urite kwithirwa bate kuthura ngugi akiuga igitanire yathirire riria ngugi ciatengwi kuringana na mumbire ngweni nyingira ciwitwa ni mwekuru ka muntu mwari kinyake za matatu no aringe matatu no akaona mutujo na kana joro kuma biga kwira antu barabara nja barabate na ngwetia wita no baumire naja na bakona ngwetia wita nontu onimbita na nkona mwate joko goro ina nyaure na au aicithete na mathakene au ikwa no eje au ithie kosi eu na keja ngwene matatu kambo mekio mwira ngo matatu tethere thoki no goro akana mwate yo ya ntuku. Rispa ni umwe kiri gicunci giki nini kia ikuru barabara kingugi mwanya na irombare yawe nandi ni ikundi bila bitegaira mantu jae kuru gutegera kinya biashara ira baitonyetie. Ke report la Weru TV kumatigania mbita Brian Kimathi.